Oho térã Andrés pyhareve la itrabajohápe. Upéi katu oho la tipo omba'apo albañil he'i upéi katu oho la tipo ndaipóripái la cemento-kuéra ha ho'urei hína okorrereína a partir de mediodía oúta chupekuéra he'i la cemento-kuéra ha osegi la isocio ndimoto'ái okorre hína pe jere. Peichaháinte ohecha la isuegro auto oike la motel-pe. Ha imañami la kaja he'i ojapóta iporquería hína he'i ndéve ou péva otro kuña ndive ou hína motel-pe he'i. Ha eha'arõnte que péva eheja che cargo-pe he'i aháta aipe'a chugui toka che rova che aikuaa péva mba'éichapa ojeavri la hi'auto he'i. Oike la auto pegua la motel-pe ha oho la rre hapykuéri oho oipe'a chugui la itoka cede rova gueraha oñomi chugui. Upéipe ka'aru la opuka la tipo oho hína he'i la isuegrape ha mo'íva la kaja hína he'i chupe. Naete fondo hína he'i chupe ipie vai hína he'i chupe. Ha pe tipo opilláma hína la mba'épa. Upéi oho hendápe mba'e osuegro he'i chupe aikuaa nde pie vaiha hína he'i chupe. Ha mba'e nda che pie vaimo'ãi chupe si aje'íva ne rembireko rovatavýva ipu'akágui che auto he'i chupe ha oho oñemonda chugui tokaseve he'i chupe. Nimbo hembireko loikéva la motel-pe hína.